Keseleo dia di sini. Ya gua lah yang putus. Biarin, tepi nih. Tuh. Itu, Neng. Kenapa itu pantatnya? Gua jatuh, kunyuk. Jatuh kunyuk. Nih, Pol. Berebut sama lelaki. Sama apa? Membedi. Gua kira apa itu orang apa sih? Laki saya malam ini masya Allah celananya kayak wasit volley soccer. Apa? Emang nggak ada celana lain? Ini celana legging entertainment. Oh, legging. Lu baru legging nih, gua pakai celana anjing. Anjing orang mana? Bukan orang mana-mana anjing mah. Tadi gua lewat tono celana gua berbunyi. Bu, kalau di sini ada duda, nih saya mau ngulangin DP aja nih. Angsurannya cuma goceng, udah 3 minggu aja lunas. Emang gua motor legenda? Gua bilang laki PA dicangkok. Waduh. Lelaki rambut udah kayak lengan peteng begitu. Apa modelnya? Belum pernah digigit anjing ya? Belum. Hah? Belum. Babi udah pernah ngeliat? Hah? Babi? Belum. Gua kayak babi. Sama ya? Siswa. Hah? Siswa. Hah? Siswa. Bahasa apa sih? Ini mah turunan kakek Sugiono kali. Kakek Sugiono nih. Bukan. Habis musuhnya pesulap merah. Wasa-wasa-wasi. Lelaki begitu tuh, Neng. Kalau udah kenyang begitu ngomongnya jelek-jelekin bini. Dulu saya bekas orang kaya. Terus saya punya tuyul. Pas nete 3 kali tuyul saya bengek, mabur. Jadinya miskin lagi saya. Makanya kalau punya tete gede, dia tuyul betah. Kata dia, mas, gue punya tete kali, orang gue pakai kantong plastik. Kantong plastik dibilang tete. Bang, ini namanya siapa ya, Bang? Ini namanya Lucy. Lucy. Dan si Katong. Bukan si Katong kenal. Hah? Si Katong. Siapa? Kenapa? Aulah. Nih, kita kerja di Sudagar Sutisna. Orang kaya. Ih, mulutnya bau banget. Abang habis makan sate ya? Kok tahu sih? Kok mulutnya bau tai ayam? Satenya makan tai ayam kali. Ngapain itu? Orang kaya bego. Majikan saya. Kaya bego. Oh, kalau kata orang mah ngesol. Semir. Bisa dikira burung. Dia kira burung. Orang kaya sih udah 7 kali takbiran rumahnya nggak dicet-cetnya begini ya. Majikan. Banyak. Emang kagak ada. Gantung. Kasih. Kasih. Woi, kasih. Woi, kasih. Nggak kebagian dia. Kasih. Mik mana kagak ada palanya. Palanya abang pindahin, Bang. Mana patung mana mengkitap banget ini. Waduh, orang kaya. Masya Allah. Baca ayat kursi dah. Ayo pasang, ayo. Nih gua pasang bete. Ya, warna monyet. Satu, dua kagak diurusin. Itu bini lo. Masya Allah. Mana tatoan. Karyo. Hah? Sini lo. Apa? Bapak manggil siapa sih, Pak? Lo setan. Setan yang mana sih? Orang susah. Buset kalungnya nyala. Baru tahu orang layangan lingkungan. Junet. Buset. Nama saya panggil semaunya ya. Gua orang kaya. Terus kalung gua aja kagak nyala. Lu buset kunang-kunang ditempelin. Masya Allah. Nggak tahu passion. Passion apaan? Udah kayak centong nasi. Tuan centong nasi mah jember banget tuh. Lu batu. Jangan pada songong. Dia biar menyala, kalau mati lampu saya ketenget. Ini bini lo. Bini. Yang kemarin hadiah kuaci. Coba gua hadiah kuaci. Kemana lempar? Lu dandanannya mana pakai celana anjing. Biar kata apa lu dong? Masa Allah, gua orang kaya di sini. Mobil gua banyak. Anak gua tentara. Masa pembantu gua masya Allah dong. Wah, elah. Yang ini kebanyakan netes subuh. Mabok, biarin mabok. Pembantu gue yang mana kan? Lu jangan nanti kuat. Mana babi? Lu biar pada akur. Ini sepatu gua mana tadi ada di sini? Mana yuk? Sepatu gua mana, sepatu? Tadi gua taruh di sini, tong nih. Tadi gua taruh di sini. Pas gua marahin lu, sono kagak ada. Lu cari gua kagak ngerti. Kagak ngerti gua. Kamu bini gua kayak nafsu. Ayo. Nah. Ini kayak tinggi-tinggi. Masya Allah bini gua ini. Jangan di mama tuan, diturunin aja dari kaki. Gua orang kaya. Iya maaf. Gua mau panggil mama kek. Gua mau manggil mbok kek. Seratuan ya. Acocing. Muka lu kaya. Coba itu mas. Coba itu pembantu kayak begini. Kayak orang setruk jadinya. Itu emang pembantu kita. Emang kita salah bikin pembantu kayak gini? Ya Allah, pegel, gua mah punya banci. Kayak banci? Iya, lu marah-marah mulu tuan. Lu mati. Ya Allah, rumahnya nyetrum. Kesetrum itu. Lu janda pirang. Lu, ini muka lu yang mana nih? Apa? Pembantu. Low. Pentol korek keluar mah. Low. Tong. Lu pembantu gua. Tok. Coba sini gua panggil. Otong, sini. Tok. Kok lu mundur? Lu gua depan goceng, depan goceng, depan goceng. Depan goceng. Astagfirullah. Cenggo. Lu suruh kerja, bukannya suruh begitu. Uduk mana? Uduk mana? Mana pantatnya teh? Lu gua baris kagak? Gua baris kagak? Coba diam di depan. Mana yang namanya Otong? Mah. Pak, atau ini miara pembantu kayak Semua udah saya bersihin. Bisanya kayak begitu doang. Udah Nyonya. Majikan lelaki mah gak galak nih, gua galak nih. Ayo. Nih, Bu, kalau pengen tahu neraka nih, trompet neraka bini saya kulit kerja. Rasain deh. Lu. Emang kesini mau kerja apa mau apa? Pengen gajian mah. Bos gajian, tapi kerjanya kayak gitu. Mana udah 3 tahun kerja kagak gaji-gajian. Ji, menyebarkan baik nih. Cumanya kasbon doang. Jangan bego nih, pantat bini gua diputin. Ayo kalau berani mengajukan. Ayo. Tuh. Ayo Tong, putin. Ayo. Ayo Tong. Ayo. Paling napas tahu. Bencong potongannya mau. Ayo, kalau lu belum kena ampas tahu, ayo. Coba gua panggil anak gua lebih galak lagi lu ya. Oh, ampun, besok gua pulangin dong berdua lu. Gua panggil anak gua nih ya. Nih, Depi. Mana nih anak nih? Pak, coba panggil anaknya, Pak. Bontot. Aduh. Bontot, aduh punya anak satu-satunya bandel bener. Alah, ilah, ilah. Atuh kemana aja sih, Nong? Keramas bukannya begitu nih. Mandi dulu. Tuh, coba tuh, omelin dia tuh. Keramas di situ. Mak. Pembantu. Coba tuh, anaknya. Omelin nih, tuh, omelin. Peti orang apa lupa saya? Iya. Lupa bang saya.